Azul. Ad ken-awiɣ s tewriqt-agi beddemma ɣer Marikan, ɣer tmura n Marikan yedduklen, u beddat ɣer tmurt iwumi qqaren Kansas. Kansas i d-izgan di tlemmast tmura n Marikan yedduklen neɣ les États-Unis d'Amérique. D amkan anda i tella yiwet n terbaɛt iwumi ssawalen la Jeunesse Sportive du Kansas neɣ la JSK. Yessawel-aɣ-id Lunis di yiwet n tedwilt-nneɣ, iceggeɛ-aɣ-id ttṣawret terbaɛt-akini, u daɣen iceggeɛ-aɣ-id ula d le classement i d-ttsiki i tilɣuɣa n dinna. Ad nwali takkit ayakini di tewriqt-akini ara d-walim. Tanemmirt. Yani Marikan, anwa amkan? Di Kansas, Kansas. Anda? Kansas. Le Kansas. Nekkni neqqar-it-id le Kansas. Le Kansas City. Ah, Kansas City, neɣ Kansas, kif kif, Kansas. Kansas. C'est la même chose. Oui, oui, nekkni neɣɣar-it Kansas. Neɣra s taɛrabt. Ah, wallah, meqqar dagi la communauté, meqqret mliḥ, Allah ibarek. Ah oui, hein? Ah, d lɛali. Ah, wallah. C'est bien. Wallah, aṭas. Ad nxeddem même l'équipe la JSK dagi. Wallah, d ṣṣeḥ. Twalaḍ, la JSK Marikan. Wallah, ad tkupi, ad tkupi, ad tga les photos. Wallah, rxas, ḥeqq Rebbi, rxas ad nehder fell-as, la JSK Marikan, pourquoi pas. Tella yiwet di Lkanada, tella yiwet di Lkanada. Ah, wallah, aṭas i yellan, aṭas. Ula même neqqen, neṭṭef-d lmatch akked ṣṣḥab Ohio, même ṣṣḥab Ohio ad d-ruḥen. Mbeɛd avec le Covid dagi, akk twalaḍ amek. Oui. Wallah, c'est bien, c'est bien, ça fait plaisir, akkagi, voilà, hein. Ah, aṭas, aṭas i yettabaɛen JSK dagi, aṭas, mačči d kra, aṭas, aṭas, aṭas. Toujours, chaque week-end ma d-nmi, nhedder, nhedder akk ɣef les problèmes-agi, nhedder akk amek, acu, mkul ur yettak-d ṛṛay-is, quoi. Ah, d lɛali, wallah, ar d lɛali. Tesɛam amkan dinna, balak mu yettwassen ara, llan wid balak ur ẓran ara, ma tzemreḍ ad aɣ-t-id-tefkeḍ, ad aɣ-t-id-tiniḍ akka à peu près, anda ad ttruḥun, ad ttemlilen, ad d-rnun wiyiḍ? Ah, aussi, nemyussan akk dagi, dagi mačči d la ville tameqqrant, tfehmeḍ? Ah, d'accord. S yiman-is d la wilaya tameqqrant, ma ddren Yeqbayliyen, nemyussan akk, nemyussan, nettemyiyi akk, nleɛɛeb akken abalu, nettemyiyi-d, chaque week-end nettemyiyi-d, wigad akk ḥemmlen abalu, bien sûr. Eh ben, là, c'est bien, ça fait plaisir. Voilà. Ah, tura d asmen akk mi d-swiɣ, akka yebɣan ad d-swiɣ akk. Ah bah, très bien, mreḥba yes-sen. Nxeddem nekkni les directs, nxeddem-iten deg yiḍ, nxeddem-iten deg uzal, ticki yella kac ḥaǧa, ticki yella kac ḥaǧa, on est toujours là. Voilà. Wallah, axi, kan deg ixeddim, ffɣeɣ seg ixeddim, bac siwleɣ-d, mi d-répondre, ffɣeɣ seg ixeddim. Axi, ffɣeɣ-d, tura kan cwiya d uɣaya, mi kfiɣ hedṛeɣ d uɣaya. Eh ben, ṣaḥa, merci, ad k-iɛuzz Rebbi pour l'intérêt que vous accordez i winat-agi, leqdic-agi nxeddem, voilà, c'est Ah, obligé. Même les matchs, toujours, toujours, ɣas deg ixeddim ad nezzeh, neɣ des fois nettawi snat swayeɛ, akka, les vacances, bac ad nezhi le match, ulac arati. JSK. Wallah, d lɛali, unini, c'est une bonne chose, hein. C'est une, d lxiḍ, d lxiḍ ar tmurt, bac ad teqqim tnaṣlit, ad teqqim daymen, il y a le lien-nni, voilà. Ah ouais, bien sûr, même nceggeɛ les photos, lḥemdullah, les tenues JSK s yismawen-nneɣ, s kullec. Wallah, c'est très bien. C'est une association, neɣ d acu-tt? Ah, ya, d akkagi, neɣ d yakk d imeddukal, nxeddem, mbeɛd ad nettekki di les tournois. Allah. Ad k-nceggeɛ même le classement. Ad k-nceggeɛ le classement. Wallah, ça fait plaisir. Ah, nekkni d wis sin, mi yekfa championnat, nezga-d d wis sin. Ah, bah. La deuxième place. Ah oui, hein? Ah, bah, d lɛali. Wallah, d lɛali. C'est une très bonne chose. Ad ttemlilen watmaten, ad ttemlilen watmaten, ad temɛawanem, y a pas meilleur. Ah oui, bien sûr. Ah, bon, akken ad k-d-iniɣ, ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, puisque kunwi qrib ad yedden, kunwi ma ttɛiḍ weḥda. Oui. Ad k-d-iniɣ, ttuɣ Sami Racid Ḥamutan, vraiment ixeddem, vraiment axeddim igerrzen. Ah oui. Bien sûr. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Ncallah ad nexdem un bon résultat tameddit-agi, u ilaq ad tili la pression ɣef les joueurs. Les joueurs, absolument. Msakit, le Covid, ayen ur ttwaxellṣen ara, cwiya cwiya kan. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ba, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ceyyeɛ-aɣ-id le message, voilà. Ncallah. C'est Louny, Louny, yak, Louny, yak, ur ɣliṭeɣ ara. Louny. Lounis, Lounis. Lounis, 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 ba, tanemmirt-ik a Lounis, ça fait plaisir, akkit d acu txeddem akka leqdic akkit dinna di Marikan, timlilit n waygar-awen, leḥmala-nwen JSK, c'est une bonne chose. Voilà. Ok. Akka d yan Rebbi, ṣaḥa fṭurkum. Aya, jmaɛin, aya, Allah yeshel. Ar timlilit. Bye bye. Saya, bye bye. Bye.